D'Naturschoul Lasauvage erlaabt zënter 1988 Schoulklassen aus dem ganze Land flott Aktivitéiten an der Natur ze man. No eiser Visitt op Bärbelendag ware mir gespaant ze gesinn, wat fir Aktivitéiten wärend dem kale Wanter ugebuede ginn. Haut ware mär zu Lasauvage an der Naturschoul, wou mär eng Klass vun Déifferdeng dobäi begleet hunn, wéi si eppes Neies iwwer d'Villecher an d'Joreszäite geléiert hunn. Begleet huet eis dobäi den Här Lehrer Marc Frisch aus der Naturschoul. Wat gefält Äech am beschten un Ärem Beruff? All Dag kënnt eng aner Klass heihinner. Dat kann eng Spillschoul sinn, dat kann e sechst Schouljoer sinn oder och mol Lycéesklassen. An dann jee no Joreszäite wiessele jo och d'Themen. Dat heescht, dat ass all 6 Wochen hu mer aner Themen um Programm, esou dat et hei ni langweileg gëtt. Combien de temps ça dure un tour comme ça? D'Äerd dréint ronderëm d'Sonn. Wat hutt Där haut alles am Atelier gemaach? Majo, haut war en drëtt Schouljoer aus dem Déifferdeng Zentrum do an déi si komm fir d'Natur am Wanter ze maachen, esou heescht d'Thema. An do geet et e bëssen drëms fir d'Iwwerliewensstrategien vun deene verschiddenen Déieren am Wanter kennen ze léieren. Wat ass d'Konzept vun der Naturschoul? Jo, d'Naturschoul ass e Projet, dee gëtt et elo säit 1988, dat heescht säit 38 Joer. Huet ugefaangen duerch d'Initiativ vun e puer engagéierte Schoulmeeschteren hei zu Lasauvage, déi geduet hunn, déi gesot hunn, mär mussen d'Kanner e bëssen aus dem industrialiséierten Déifferdeng eraushuelen an hinnen d'Natur méi no bréngen. De Projet ass mat der Zäit gewuess, 38 Joer, wou et eis elo gëtt. Mär sinn hei d'zweet Generatioun vu Schoulmeeschteren, déi elo hei schaffen. An haut geet et dann éischter drëms, d'Kanner hannert dem Tablett erauszehuelen, fir hinnen d'Natur ze weisen. Wat ënnerscheet d'Naturschoul vun enger normaler Schoul? Majo, mär léieren dobaussen. Dat heescht, eisen, eise Léiersall ass wierklech d'Natur. Mär probéieren hinnen d'Zesummenhäng aus der Natur méi no ze bréngen, ze erklären an natierlech och e bëssen e Wëssen iwwer d'Déierewelt ze vermëttelen. Wéi eng Déiere ginn et an wéi heeschen se? Et huet ugefaangen mat engem Enseignant, deen hei geschafft huet. Deen huet 6 Themen ugebueden an der Natur fir d'Schoulklassen. Mëttlerweil si mer bei 3 Schoulmeeschteren, déi hei schaffen, ganz a plus minus 60 Themen, déi mer de Kanner ubidden, jee no Joreszäit natierlech a jee no Alter vun de Kanner. Salut, da so eis mol däin Numm. Gwen. Wat hutt där dann haut iwwer d'Villecher geléiert? Dass een wou e klenge Schniewel huet, dee geet an Afrika an déi déi e grousse hunn, déi bleiwen hei. Déi kënnen Nëss iessen a Kären an déi déi an Afrika ginn, déi iesse Mécken. Och d'Kanner hu mer gefrot, wat hinnen am beschte gefall huet. J'aime bien savoir sur les animaux parce que en fait c'est des humains mais en fait c'est pas comme nous donc c'est une chose unique qu'on peut voir parce que les animaux ils sont uniques ils sont pas comme nous. Där hutt zig Atelieren, hutt der gesot. Wat sinn déi 3 wou Äech am beschte gefalen? Déi déi mär am beschte gefalen sinn mengen ech och elo déi déi bei de Kanner am beschten ukommen. Dat ass virun allem am Summer e Besuch um Beiestand, well een do e bëssen um liewegen Objekt eppes ka léieren. Do kann een d'Beie kucke goen an eben och eng Kéier an de Beiestand erakucken. Do léiert een um liewege Modell. Wat de Kanner och nach ëmmer gutt gefält, dat ass d'Déieren an a ronderëm d'Waasser. Do si mer beim Weier a mär fëschen, kucke wéi eng Insektelarven am Waasser liewen oder wéi eng aner Déieren een do fanne kann. An eppes wat och nach, mengen ech, ganz beléift ass bei deene klenge Klassen, dat ass d'Gromperefest am Hierscht. Do gi mer Grompere rafen an de Gaart an da ginn Gromperekichelcher gemaach an Zopp an e gëtt och zesumme giess. Dat ass eng ganz flott Aktivitéit. D'Naturschoul ass u sech e Projet vun der Gemeng Déifferdeng. Dat heescht haaptsächlech Déifferdenger Klasse kommen an d'Naturschoul. Et ass awer och esou, datt mär zu engem gewëssenen Deel och fir den SNJ schaffen, dat ass de Service national de la jeunesse. An dat heescht, am Fong geholl kënne Klassen aus dem ganze Land sech umellen, fir eng Visite an der Naturschoul ze maachen. Dat kann ee maachen iwwer eisen Internetsite www.naturschoul.lu. Do fënnt een eist ganzt Angebot an och en Umeldungsziedel, fir sech dann direkt online kënnen unzemellen.